Akari ba Tharaka North ni bakuuria minista wa ukaria bwa ndene na matura, Professor Kithure Kindiki, abatethie kenda bareke kwithukirwa ni maitha nteere iu na riitwa riikene mono ya mashifta. Bakiaria, baugite akari baingi nteere iu ni ibatete mioyo na bangi kinya ntuura kuremwa ni ukura kuumania na mpithukiro ii nende, bakiromba CS uyu kwithira abathiririe kinyamara ki ntuurene iu. Paul wa Kabithi aina nteto nkuruki. Tika bakuuga kuri nku gutiri mbokua kana kwa mumbi gutiri kageo, indi bakuuga kwa bakai ni gukinua na kwao kwinue. Ukegwa warwegua bura manywere magangirie mitiro na uju wa kimigaga, irio menye kira akari aba mono kuuma bwa Tharaka North bakuuga. Tiri ya security, na ti ukara na ara mbari, na ageri bwa kumbika kinya we gia ya within ya uu, aone na mauga aita uma atwikikire kinya we wengwa kija koni iku atwikikire na bantu very dangerous. So, naume na ara mbari na nwege aye mazinai naga, aone. Kou na ria ringi kinya omba, aromba akurwa ngana njira ino ikuthimwa ngakia mirambo tie bantu taiji, lakini kuma utuike interior, tutamwona. Kou atoke uko mbari akuje karibu. Ai, Kindiki tuthinite nawe kaita kaingi, twamwithurire, anka Mwathani amutharima, aetia nagu aria atwiraga turirikana mono. Kou nkumwira o ta uria Tigania na Pokoti bakutairwa kana bakaruthirwa mantu mangi, akathi noo na ndege, na turirikane na ti Tharaka kana antu ba Kamarenge. Nti atigania ti utira noo na Pokoti, mara titira no tukoria na aga mukothi mawetu nontu no umite asa Kamarenge mbi kuya aturirikana. Kou ndaroma na njete yo mono na kinyiri ntumwa ino aturirikane Kamarenge, ndege na thirikari na kinyuke ndege ni ayone na acumari gututhiria. Egagua nae North Rift yatongwa nontu Rift Valley rionthe riona ikinyuka na helicopter rionthe, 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 rionthe. Negue the same pain ria antu ba Kamarenge batongithua. Tutongithitue severally na tutikumwona. Ena chanji indi nontu e gitini kinene, nwege arugamite thirikari, so batu kumuromba na gitio kinene. Na randi Kamarenge na helicopter wenu, wigua ni kuregwa ni ogo, naye ni yake, wigua ti agura, naye na nkari, aya twikire tu aga, tutiumba ugatuthinite nontu umwe kuma 1960s. Na aya twari ti akurira kumwe, ona muntu akagura akabairi, atiteya muyi umwe na thia agacuba, ti akurira nagu gunka eja na angi ugacuba, ona muyi nwaku. Ikia nagu kungi, tukeigua baba kumukenera mono. Lakini naaga, ti ugo no rimwe tukeegagua na gukenera nagu, lakini uti bu ututethia nau. Na turirikane bai. Aga bakiuria CS wa ukaria bwa ndeni, Professor Kithure Kindiki, na ura nkuruki ethiritwe ari seneta wa kaunti ya Tharaka Nithi gwa kibindi kia mianka 10 gutigira na gucwa ngerekano ya tene na tene kiri mang'ei mara methiritwe makibanyarira na njira ya kuraga antu amwe na kuija nyamu ciao cia ndithia kuma indi ya mucunku mwanka iria nthi tukwaria. Kwina mutaro uriaga uju wa Nkinduni, no antu aba ba Chumari bakumira, tafadhali Kindiki, iju naga utwone nchu na ndege, tafadhali utwone guyo turetere security naga nikenda, nontu tukunyirwe mono antu aba bajire baria baturagira muntu, bajire baturagira muntu na ng'ombe bakathi nacio. Koguo ndaromba na njira ya heshima mono, Kindiki guya no turirikane nontu nwathire giti kia atura Murungu utethio kione, na nwakionire gia security, koguo turete security, Chumari ino ikiumira, ikaja ikaetwithira, kana ikaja ikethira thirikari, tutikaoragwa ituragua antu baingi, taga sub unit ya Mouth nturagitwe antu batano. Kwogu, ncho twitiga tori babu gwetu kwa bwa tukugwata njara igita ria kura, tutiutiganiria, tia gututiganiria rwana atikwithirika na ikeno, nontu nwati unwagwa tucubite ritho rietu. Tukerukite igita nontu tio indi Tharaka, mongo Tharaka twina CS wa interior. Kwogu indi tukwenda a lot of security, tutikwenda ukatukiura o kairi, na maura nkuragana uku kukura ndene ya mauthini, igukinye mwisho ase Tharaka. Kamarenge tiu tuthinite mono, nontu ingi kinya rwana kumwe rwa rukuthi uta ruuji, au ura turi, iruku rwana rukuthi rukethira antu au ba Chumari, indi bakirikia na kurungia kinya rwana rumwe bagwata bakathi naruo bwa kithaka ugu. Uu mwachimwa nontu uri umunene, geria bwa kumbika, utucwire, asikari baje batukarie, tutige kunyamarua munyamari witu ukuthina naga, ona rwana rukithi rujini, nwanga muntu ari akubi akarwira na gaitu. Ikagitani waku akari aba ba Kamarenge gacioni gutuka mwanka bwa Kimiramba Tharaka North bombite gutariria. Kuthuka Tharaka wirwanga gutethia Tharaka, hapana, ukurukite au gutethia muntu wonthe gwata bura gwathurirwe, uthiagu utethia, utero utigatethie muntu wenu, utigatethie muntu ruri, wiritwe utethie bunka urinde Kenya bwega, geria ututethia bura tuumba kwigua twitetheka ndene ya kimaisha na kimiturire. Rwimbo ruu twarwinie mwanka 64 baina raithe ona thina ira turi nio naga, na twankene na boundary ya Meru Park, indi na bariumira gwagu, na baumira baringa ruuji, na ria ruuji rukubwa nontu ura ni kubwa rimwe. Baringa rimwe bakaringa ng'ombe ote ruuji ruriura. Ruuji ruu rwaura kinya ruu rugerio bakumbika wanwe tukumwira. Ruuji rwaura rugerio bakumbika nontu rwi bwa rionthe. Ruuji ruu rimwe rwi bwa rwekira achara mono. Kuu Kindiki uju mwire kinya gwe, na turirikanae na akimenyaga kinya thina iria twi nacio na. Nkiripotera Uru TV kuuma nteere cia Tharaka, mbitagwa Paul Ogwa Kabithi.